Brynjar, var hann alltaf niður? Já, mér fannst að svona um leið og ég sleppti seinna skotinu þá svona var tilfinningin góð. Og sjá hann í netinu var ennþá betri. En er þetta ekki svona fyrir verðandi skyttur að hugsa um? Verður maður ekki að hafa óbilandi trú þegar maður sleppir? Jú, klárlega. Ég var ekki að hitta vel í fyrra áleik og svona fyrstu þrjá leikina, en þeirra hefur svona stemming í húsinu, því er ekki að láta áhorfendurna fá ekkert fyrir miðan, sko. Þannig að þetta gefur góð fyrir fyrir úrslutakeppnina. Talandi um góð fyrir, heit, sko, eins og þú talar um, þú ert svona, já, ekki á pari í fyrri hálfleik. En svo ert að stíga upp í þeim síðari, þið eru alltaf svona að trukkast eitthvað í veglegu framlagi úr mörgum áttum. Já. Er það að skila ykkur hérna á toppinn? Já, klárlega. Martin, Pavel og Helgi voru að spila frábærlega í fyrri hálfleik. Darri stórkostlegur bara með sitt framlag. Þá var allir einhvern veginn að delivera. Og það er ekkert að allir geta ekki skorað eða voru skjóta á boltanum. Þetta er liðsbolti og ástæðan fyrir að við erum á toppnum er að skorið kemur úr öllum áttum. Það er gríðlegur kostur þegar það kemur í úrslutakeppnina. Ef einhver er off þá, eða á ekki góðan dag, þá getur það annars stíð upp. Ég var að ræða kollega hann áðan, Helga Magnússon. Hann sagði að það væri svona playoffs feelingur í þessu. Finnst þér lyktin vera að koma inn loftið? Já, það er einhvern veginn þegar sólin fer að hækka, þá kemur úrslutakeppnis andinn yfir mann. Og ég var bara gær í stofunni heima og orðinn sveittur á hugsunleikinn, sko, fyrir æfingu. Maður var alveg bara vel gíraður og maður veðrið skemmt ekki fyrir. Og þetta er, þegar úrslutakeppnin er og maður fyrir langt í úrslutakeppnin, þá var alltaf 10-15 stig hita á leiðinni í leiki og hamborgaralyktin hérna. Þannig að það var allt til alls í kvöld. Allt til alls bara til þess að gera þetta frábæru kvöldi og virkilega góð fyrirheit.